melalaikan akan kamu kata Allah berlomba-lomba banyak siang malam pagi dan petang memikir bagaimana supaya yang ada ini tetap ada dan menambah sampai bila hatta zurtumul maqabir sampai kamu dipuguk disogok dihantar dikambus, di kampus tempat di tempat-tempat kubur kamu ataupun di liang lahan itu baru berhenti perlombaan tuan-tuan dan perempuan sekalian ini Allah subhanahu wa ta'ala yang bagi tahu perlombaan keinginan hanya akan berhenti apabila kita mati senang apabila kita telah menutup mata apabila kita telah tidak bermaya dan berupaya Barulah perlombaan kita di dunia ini uh, selesai. Karena itu maka kalau kita masih dalam keadaan lapang yang diidamkan, yang diinginkan, yang dicari, yang dituntut oleh semua orang, percayalah pada masa itu kita berada dalam keadaan tuntutan hawa nafsu yang amat-amat tinggi. Banyak kemauan kita, banyak keinginan kita. Sebab itu maka kalau kita berada di keadaan yang sempit, tak kiralah sempit itu kesempitan kos, biaya kehidupan, sempit masa, maka tuntutan nafsu itu tidak sempat. Dan dia tidak dapat menuntut sebab kita dalam keadaan susah. Akhirnya kita lebih banyak mengingat Allah. Jadi sempit itu nampaknya lebih baik tapi siapa di antara kita yang mau memilih sempit atau lapang rata-rata kita akan mengatakan janganlah sempit biarlah lapang padahal kalau dibagi lapang kita membuang-buang masa lapang kita membuang-buang harta kita kepada yang tak berpaedah yang tak penting-penting pun kita beli kalau duit kita banyak kalau duit kita tak banyak, kita hanya beli yang penting sahaja. Ini memang dah lumrah. Dah gaya cara kehidupan manusia. Panggilan nafsu dalam bermacam-macam bentuk akan tumbuh dalam diri seorang hamba. Di antara panggilan nafsu untuk melakukan pekerjaan yang tidak berpaedah. Seperti sifat riak, sifat ujub, sifat takbur pun datang menunjuk-nunjuk ya, semua berlomba sampai kadang-kadang membinasakan teman sendiri melakukan kezaliman melakukan pembohongan melakukan penipuan penyiksaan dan mana-mana yang kira-kira boleh membebaskan dia agar lebih bahagia Artinya, ketika itu manusia telah dikuasai sifat kesyaitaniahan. Menjadi syaitan manusia. Hidupnya hanya berqiblat kepada nafsu. Hidupnya hanya berimam kepada hawa nafsu. Dia telah mengaku hamba kepada hawa nafsunya. Dalam keadaan Allah subhanahu wa ta'ala pernah berfirman... Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la bisu Ini perkataan Nabi Yusuf Ketika dia telah diperdaya oleh Zulaikha Aku tidak dapat membebaskan diriku Daripada godaan hawa nafsu yang condong melakukan kejahatan selalu tidak dapat Yusuf membebaskan diri sama juga dengan kita kalau nafsu kita sudah bergejolak susah untuk melepaskan diri daripadanya sebab nafsu itu di dalam diri kita dan kita benarnya memang memerlukan nafsu lagi memang mau Inna nafsala ammaratum bisu Sesungguhnya nafsu itu condong untuk melakukan kejahatan Illa man rahimah rabbi Kecuali orang yang diberi rahmat oleh Tuhanku Kata Yusuf uh, Kalau bukan kerana rahmat Allah ya Kita ni banyak terpleset ni Banyak terterhumban sebenarnya ni tapi Allah subhanahu wa ta'ala sayang kepada kita Kita diberi kemampuan dan kekuatan untuk menahan hawa nafsu Itu rahmat besar Sebab itu perkataan La hawla wa la quwata illa billah Tiada daya upaya untuk menahan diri melakukan maksiat Dan tiada kekuatan untuk melakukan ta'at Kecuali Allah yang maha agung dan yang maha besar tak ada upaya sebab itu maka doa dan mohon kepada Allah selalu jangan sampai lupa mohon sebenar-benar permohonan kita mengaku yang kita ni lemah kita mengaku yang kita ni daif apapun bentuk perjuangan yang akan kita buat sama ada nak mencapai kemenangan nak mencapai kejayaan nak mencapai keuntungan, nak mengekalkan kesehatan, keamanan, kedamaian, semua. Hanya apabila Allah bagi baru kita boleh dapat. Nabi Musa ketika membawa 680 ribu Bani Israel menyeberang Laut Merah. Ini doa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada, kepada uh, Nabi Muhammad dan Nabi ajarkan doa ini kepada kepada sahabat-sahabat. Satu hari Rasulullah berkata begini. Ala u'allimukum du'aan yad'u bihi Musa ma'a bani Israil. Adakah kamu mau aku ajarkan doa di mana doa inilah yang telah dibaca oleh Nabi Musa bersama Bani Israel menyeberangi Laut Merah. Bala ya Rasulullah, sahabat-sahabat mengatakan, maulah ya Rasulullah. Doa ini bagus. Pendek doanya. Saya rasa lepas ini pun kita boleh hafal doa itu. Pendek. Doa itu Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal mustaan wa la hawla wa la quwata illa billahil al aliyil -al azim. Pendek saya ulangi. Allahumma lakal al hamdu wa ilaikal mustaka wa antal mustaan wa la hawla wa la quwata illa billahil al aliyil -al azim. Lagi sekali Yang baik ni kena tiga-tiga kali baru sah dia Allahumma lakal hamdu Wa ilaikal mushtaka Wa antal musta'an Wa la hawla wa la quwata Illa billahil aliyil azim Artinya Ya Allah hanya untukmu pujian Kepadamu tempat pengaduan Dan engkau sahajalah yang boleh menolong dan kami tiada daya dan upaya kecuali kebesaran dan keagunganmu ya Allah para ambia baca doa ini para ulia membaca doa ini bila mereka susah bila mereka resah bila mereka dihambat oleh segala hambatan ramai-ramai mereka baca doa ini alhamdulillah persoalan beres Tuan-tuan boleh amalkan-amalkan Ini doa ini Tak perlu minta ijazah Dah diijazahkan pun Yang dah baca begini boleh hamalah. Kadang-kadang kita kesulitan menempuh kehidupan Makin hari makin susah kita rasanya nak mempertahankan hidup ini Ada saja godaan Kadang-kadang susahnya bukan susah soal makan minum Susah Hambatan-hambatan masa masa moden ni zaman moden ni anak-anak kita menjadi masalah hubungan kita di antara keluarga semakin renggang ya semakin banyak persoalan kegelisahan semakin memuncak kalau kita orang yang bisnis nampaknya bisnis banyak orang kacau orang kacau bisnis kita ya kadang-kadang dalam pertumbungan pertarungan persaingan pemilihan apalah namanya orang dengki, orang tak suka orang yang ingin kita jatuh tersungkur tu ramai kerana memang yang paling seronok adalah nengok orang jatuh menengok orang tersungkur umpamanya kita menengok lomba motosikal ya Grand Prix lomba kereta basikal memang enak sedap menengoknya seronok dengan selekoh tajamnya dengan selekoh itunya semuanya meja yang sampai kona baring apa tu berapi nampak oh, kita pun kata huh. tapi ada lagi yang paling sedap menengoknya ketika bila ketika dia jatuh terpelanting berbalik-balik terhumban ke sana terhumban kemari kita lebih seronok ha, ini sudah tobian orang suka tengok orang jatuh bagi kita yang ada pedoman tak kisah. Bagi kita jatuh di tengok orang orang suka tak suka kita tak kisah. Tapi jangan kita yang suka dengan orang jatuh. Itu ujian bala. Tapi bila kita tak suka, bila kita tidak reba, bila kita tidak uh, sampai hati dengan orang jatuh, insya Allah kita pun insya Allah akan dibantu oleh Allah. Begitu besar halangan ketika pengikut Nabi Musa ya terhalang oleh laut. Dikejar oleh tentera Firaun. Tak ada laluan lain. Nabi Musa bertawakal kepada Allah dengan baca doa ini. Allah perintah dia di tanganmu tongkat wahai Musa, kamu bagi isyarat saja ke hadapan air akan akan berpisah, kamu akan boleh lalulah. Inilah doa dia. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal mustaan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. Tuan, Tuan dan puan sekalian, ada lagi tak hambatan dalam hidup ini kalau kita dah pakai doa pendek ni. Tapi kita janji, kita kena tawakal kepada Allah. Satu lagi saya nak compare lah doa Nabi Musa ini dengan ayat Quran yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni ubat susah belaka ni. Ibu-ibu kalau susah baca ayat ini. Saya rasa ada yang telah hafal ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana. Wahala Allah, faliyatwakil al-Mu'minun. Qul lai yusibana, illa ma katab Allah lana. Wahala Allah, faliyatwakil muminun Artinya, katakanlah oleh wahai Muhammad. Lai yusibana tidak akan mengenai apa-apa kepada kita. إلا ما كتب lana kecuali apa yang Allah telah wajibkan dan tentukan dan takdirkan untuk kita ya kalau Allah sudah mentakdirkan untuk kita ke mana mau lari nak mengelak macam mana Allah dah memang tentukan siapa ada hamba yang mampu menolak takdir ketentuan Allah terimalah dengan Sabah, terimalah dengan rebo. Mudah-mudahan dalam menerima kesengsaraan itu kita diberi pahala. Bukankah ramai orang sakit, tapi dia sabar kerana dia sakit. Allah hapuskan dosa-dosanya yang telah lalu. Ramai orang yang ditimpa musibah macam-macam dia sabar menerima takdir dan ketentuan Allah itu. Lalu Allah ganti dengan yang lebih baik. la yusibana illa ma katab Allah Huwa maulana. Allah penawar kita. Wa Allah dan kepada Allah falyatawakkalul mu'minun. Maka bertawakallah wahai